Díadí is me sé Clíona, agus tá me sé glórt le faoi na chéadfa. Inniu go me sé díriú an chuigiú cin agus an cin dearna. Sé sin thadhall. Don chud is mó úsáidir muid ar leabhar agus ar méide le seo é dhéanamh. Beidir go bhfuil sibh fiú a dhéanamh anois? Well, we're good leabhar nó we're good méide go bhar rud an tearc. Beidir tablet nó caighir. Má tá go dé mar a bhógaíonn se. Tá sogam sa go an tablet seo. Cruaigh ach ní. Fun se an ólais le is gá méir. A ní an scrúdú agus an sin de réir. Bhfuil se cruaigh nó an bhfuil se bog. An bhfuil se mín nó an bhfuil se géir. Fun se an ólais le is gá méir. Mar sin tá sogam sa ó bheith thadhall agus ó bheith gúsáid mo leabhar agus mo mhéide go bhfuil an nuair seo cruaigh a go bhfuil an teddy bog. Go bhfuil an lítáid mín a go bhfuil an tír géir. Bhfuil samplaíoir bhí eile agah sin dá rudaí atá cruaigh nó bog, mín nó géir. Cad sé fá rudaí atá té? Beidir copa té nó an tsíní a cybnigí ná bunigí dá rudidir bí atá té. Tá se fír chuntarte. Cad sé fá rudaí atá fuar? Beidir leach aigir nó fear snearta. Thig libh sé tríalhainte seo sa bhaile. Sé igi thart, úsáidigi bhuair leabhar agus bhuair méide agus bíigi ag thadhall. Gur míle maigah as bhé mo chuideachta. Tá sulas agam go bhfulas agam agus go dtí sibh na chéadfa. Réalt, éisteart, báú, lás agus thadhall.